Quesadillas. Syniad da os mae ganddoch chi cyw iâr dros ben, falle o cinio rost, ond mae'n syniad da beth bynnag. So gallech chi ddefnyddio unrhyw beth i llenwi'r quesadilla, ond yn gyffredinol mae'n dau wrap wedi ffrio mewn padell ffrio. Padell ffrio arno yn gynnes, ni ddim eisiau fe'n rhy boeth. Ni'n mynd i coginio'r winwnsyn yn araf i carameleiddio nhw'n hyfryd. Olew a tipyn bach o menyn ac winwnsyn. Ni bron yna, ni'n mynd i ychwanegu tipyn bach o halen a gyd o'r spices lyfli ni. Garam masala, cumin, paprika a tipyn bach o powdr chili. Gyda tipyn bach o ddŵr. A mae'r ddŵr yn ail-hydradu y spices a hefyd yn stopio nhw rhag llosgi. Mae'r dŵr wedi ddiflannu. Ni'n mynd i rhoi hyn i un ochr i oeri. Cyw iâr Dros ben o'r cinio rost. Mewn gyda tipyn bach o mayonnaise. Mewn gyda ein ffa, refried greens, ni wedi prynu nhw o'r siop, ac ni'n mynd i gorffen hyn bant gyda tipyn bach o coriander fresh. Gallech chi swapio hyn am parsley. Ac ein winwnsyn sydd wedi oeri nawr. Cael gyd o'r space o'r gwaelod y padell. Dyma beth sydd yn newid hyn i quesadilla Mexican. Ni eisiau'r spices hyfryd. Okay. Good. Mixy, mixy. Mixy, mixy, mixy. Oh, mae'n arogli'n hyfryd. Iawn. Ni dechrau adeiladu ein quesadilla. Padell bant i ddechrau. Tipyn bach o olew. Ein wrap cyntaf. Caws. Mae gen i Red Leicester am lliw a mae, mae'n ychwanegu shwt gymaint o blas a mozzarella achos mae'n gooey a hyfryd a stringy a dyna beth ni eisiau. Oh. Peidiwch â fod yn swil gyda'r caws. So mae gwres arno nawr yn isel. Arno gyda ein llenwad. Oh. Yum, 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 yum. Mae barod yn edrych yn hyfryd. Mwy o gaws, achos dim ond yn byw unwaith, pobl. A'r ail wrap ar ei ben o. Ni'n mynd i coginio hyn trwyddo achos mae'r cyw iâr yn oer. So nawr yw'r amser i fflipio. Nawr rwy'n ffeindio bod e'n haws i ddefnyddio plât ar ben. Fflipio. Ac i nôl i mewn. Ac nôl ar y gwres. Jyst yn gallu clywed y sizzlo. Sizzlo. Sŵn hyfryd. Mae'r sŵn sy'n dod o bwyd. Mae'n well na cerddoriaeth. A fi gallu weld bod y caws wedi toddi. Ga fi edrych arno fe. Ydy e'n barod? O, mae'n barod. Dyna ni.